Жаңа ғана бала Турквижн ұлттық іріктеу кезеңінің ақтық сынына қатысушылар анықталды. Көрермендердің дауыс беруі мен қазылар алқасының ортақ шешімі арқылы 8 өнерпаз финалға жолдама алды. Бұл ән аламаның өнерсүйер қауым хабар арнасының тікелей эфирінен тамашалады. Бұл кеште талапкерлердің барлығы жаңа ән орындап шықты. Естеріңізде болса, белгілі өнер шеберлері жартылай финалға қатысушыларды маусым мен тамыз айларының аралығында іріктеген. Сөйтіп олар жеке-жеке өрендердің талабын қомдап, шабытын шыңдау арқылы бүгінгі сайысқа дайындады. Ұлттық іріктеу кезеңінің Әлия Назарбаеваның Жандану әлемі қоры ұйымдастырды. Ал бас ақпараттық демеуші ретінде хабар агенттігі қолдау көрсетті. Бала Турквижн ұлттық іріктеу кезеңінің ақтық сыны ертең сағат 16-да басталады. Байқау барысын біздің телеарна ұжымы да ұдайы назарда ұстайды. Айта кетейік, ертең көрермендер мен қазылар анықтайтын ең үздік өнерлі өрен 90 айында Түркияның Стамбул қаласында өтетін бала Турквижн байқауына қатысады.